สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Eleflix อีกครั้งนะครับในบ่ายวันนี้เราก็มาอยู่กับบ้านกระต่ายนะครับพามาอัปเดตเกี่ยวกับสัตว์ที่เราช่วยเหลือมานะครับก็วันนี้อยู่กับผมอาร์มนะครับแล้วก็ว่านค่ะไม่ทราบว่าตอนน้ำท่วมนี่น้องกระต่ายเราได้รับผลกระทบอะไรหรือเปล่าคะถ้าเป็นน้องกระต่ายที่อยู่ตรงนี้จะไม่ได้รับผลกระทบอะไรจากน้ำท่วมเลยนะครับหลายๆคนอาจจะเป็นห่วงก็เบาใจได้นะครับไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าน้องจะอยู่พื้นที่ที่ค่อนข้างลาดชันเป็นสร้างแบบจำลองภูมิประเทศที่น้องอาศัยอยู่จริงตามธรรมชาติน้องก็จะไม่โดนน้ำท่วมนะครับแล้วส่วนใหญ่น้องกระต่ายที่เขาอยู่ที่นี่กันเราไปช่วยเหลือเขามาจากที่ไหนส่วนมากจะเป็นช่วยเหลือมาจากห้องแลบพวกเวชภัณฑ์แล้วก็เครื่องสำอางต่างๆนะครับก็จะเป็นน้องที่ถูกทดลองเกี่ยวกับสารเคมีทางห้องแลบนะครับที่เกี่ยวกับเครื่องสำอางต่างๆเนาะพวกแป้งพวกลิปอะไรต่างๆนานาเราก็ไปช่วยน้องมาปกติแล้วเนี่ยพอเขาทดลองกันเสร็จแล้วนะครับเขาก็จะทำการการุญยฆาตสัตว์พวกนี้เนาะแต่ว่าด้วยความสงสารแล้วก็ความเอ็นดูของคนที่เขาดูแลอยู่เขาก็ได้ติดต่อพวกเรามาเพื่อจะสอบถามว่าสามารถช่วยเหลืออะไรได้ไหมเราก็เลยมีโครงการนี้ขึ้นมานะครับเป็นบ้านกระต่ายสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือกระต่ายในส่วนนี้นะครับก็คือน้องเขามาอยู่ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ก็คงจะมีความสุขสบายนะคะมากกว่าการที่จะต้องจบชีวิตเนาะจากการการุญยฆาตใช่ไหมคะใช่ครับก็น้องที่อยู่ที่นี่หลายๆคนอาจจะเป็นห่วงว่าเขามาจากต่างที่ต่างถิ่นเขาจะมีเรื่องโรคระบาดอะไรไหมก็ต้องเรียนให้ทราบว่าเรามีการให้วัคซีนแล้วก็มีการดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับถึงแม้สภาพน้องช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนเนาะฤดูฝนก็อาจจะดูเลอะเทอะนิดนึงแต่ก็เป็นธรรมชาติเพราะว่าน้องอยู่กับดินนะครับนะตามธรรมชาติครับ Okay, hello everyone. Welcome back to Eleflix. Today we are here at the rabbit house. Not only elephants, dogs, and cats, but also the rabbits that we are rescued. Okay, hello everyone. Now you are here with us. I'm. Yes, and I'm one. So I want to know that this all rabbits where we rescued them from. Yeah, all of these rabbits, they're taken from the laboratory. They were used to be in the lab for the cosmetic and stuff. They were used to for the researchers to use them in lab, and they're quite pretty, but actually behind the scene there has a really bad history because as I said, they were used in the lab, and normally after they were used in the lab they will be mercy killing by the researchers, but we brought them here so that they can live a longer life and enjoying their time peacefully here at Elephant Nature Park, the rabbit house. Seems like the story is not beautiful as at the front of the story. So it's normally right that after the experiment they're gonna kill all of these rabbit. Yeah, that's that story, and it's quite sad. But we will have a look around the space how our rabbits that we are rescued are living. So maybe there are some people concerned about the flood effect because Elephant Nature Park got flood and damaged a lot stuff in Elephant Nature Park for a while. So I just want to ask on behalf of the people who are not live here
they're all rabbits. They are safe from flood, right? Yes. Luckily that our landscape that the rabbits are living right now are in the high place, quite on the hill, so the major flood doesn't damage anything in this area. So the rabbit house are safe and our rabbits are safe. Oh, nice. Okay. So, look at this roof. What purpose of this roof that we made of? Yeah, this is kind of the little house for our rabbit. They can take a rest at the inside and sitting or sleeping on their nest. You can see that there is the grass on the floor and we have the roof to protect them from the rain. Oh, it's okay from the sunlight also, right? Yes, definitely. Nice, perfect. So, about the population, this is not gonna increase anymore, right? Because here we separate them, male and female. They are not live together, right? Yes, they're not supposed to live together because that is the normal behavior for the rabbits that the male rabbits usually fight with each other to mate with the female rabbits. Oh, So if we don't separate them, they will get fight and they will have more wounds on their body. That's why we separate them. okay, I see. Thank you very much for information today. Okay, now we're gonna get closer and look a little bit closer to our rabbit. Ooh, how cute they are. So do you have a favorite one here? Actually, I love all of them because all of them are very cute actually, and really respect them for passing through all the bad history and start their new chapters of their life here at ENP, the Rabbit House. Yeah. Look, they are cuddling with each others. How cute they are. So, can you tell me how many rabbits here that we have? Usually we have about 400 or more rabbits. But now it seems to be less because normally the lifelong of rabbits are around 7 to 8 years. So after they reach their age, some of them are passed away. Yeah. ก็สำหรับวันนี้ก็ให้ข้อมูลกันไปคร่าวๆนะครับสำหรับกระต่ายของเรานะครับ ก็เดี๋ยวต่อไปเราจะไปไลฟ์เกี่ยวกับสัตว์ชนิดไหนในโครงการและในมูลนิธิของเราก็อยากจะเชิญชวนประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนติดตาม Eleflix เอาไว้นะครับแล้วก็ตั้งแจ้งเตือนไว้ด้วยเนาะเวลาเราไลฟ์ก็จะได้รู้ว่าวันนี้หรือว่าวันพรุ่งนี้เราจะไปอัปเดตเกี่ยวกับอะไรเพิ่มเติมนะครับ Okay, now the Eleflix today is coming to the end. Please follow on our page and let's see what we are going to show you next. ก็ขอกล่าวสวัสดีแต่เพียงเท่านี้ครับวันนี้สวัสดีครับ